Hi everyone, I'm Tejan. I'm represent කරන්නේ AusAsia Consultants ආයතනය. ඉතින් මම ඔයාලට පෙන්නන්නේ ඕස්ට්‍රේලියාවේ තියෙන IHM ආයතනය. නර්සිං වලට නර්සිං රෙජිස්ට්‍රේෂන් එක ලබා ගන්න කියාපුම ආයතනයක් වෙන IHM Institute of Health and Management. ඉතින් මම දැවිල්ලන්නේ IHM ආයතනයට ඕස්ට්‍රේලියාවේ තියෙන නෝර්ත් මෙල්බර්න්. ඉතින් ඔයාලට පේනවා අපේ ලංකාවේ ඉඳලා අපේ රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස්ලා කොහොමද එයාලගේ වැඩ කටයුතු කරගෙන යන්නේ කියලා. දැන් එයාලගේ එක්සෑම්ස් වල ප්‍රැක්ටිස් කරන ගමන් ඉන්නේ. ඉතින් හරිම සතුටුයි අපේ ආයතනයේ මේ සේවාව ලබාගෙන ඕස්ට්‍රේලියාවට ඇවිල්ලා දැන් රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක් වෙන්න සූදානම් වෙනවා දකින්න ලැබීම ගැන. ඉතින් මම හිතුවා අපිත් එක්ක මේ වැඩ කරන නර්ස් කෙනෙක්ගෙන් අහලා බලන්න එයාට එයාගේ අත්දැකීම කොහොමද දැනෙන්නේ කියලා. ඉතින් මම හිතනවා ඉරෝධිකා නේද? ඔව් ඉරෝධිකා. ඉතින් මට ඇත්තටම දැනගන්න ඕනේ දැන් ඔයා ඉතින් AusAsia ආයතනයට ඇවිල්ලා ඉතින් ඔයගේ වීසා ප්‍රොසෙස් එක සාර්ථකව කරගෙන මේ වෙද්දී ඕස්ට්‍රේලියාවට ඇවිල්ලා ඉන්නවා. ඉතින් මොකක්ද ඔයාට මේ අපේ සේවාව ගැන සහ මේ IHM ආයතනය ගැන ඔයාට මේ බලන් ඉන්න කට්ටියට කියන්න තියෙන්නේ? තේජාන් AusAsia එක මොකද මම ෆස්ට් ටයිම් තමයි රට යන්න try කරේ. එතකොට AusAsia එකට ඇවිල්ලා මිස්ටර් නිරෝෂන් මිස්ටර් තේජාන්ගේ හම්බුනා නුවරදී. ඊට පස්සේ මට process එක හරියටම පැහැදිලි කරා. ඊට පස්සේ මගේ documentations බාර දීලා මාසෙකමාරක් ඇතුළත මගේ process එක ඇත්තටම මට කිසිම කරදරයක් නැහැ. ඔක්කොම online කරේ. මට මාසෙකමාරකින් මගේ වීසා එකත් grant වුණා. මට ඇත්තටම හිතා ගන්න බැරි වුණා. මම මිස්ටර් තේජාන්ටත් කතා කරලා මට හිතා ගන්න බැහැ ඇත්තටමද කියලා. ඇත්තටම කිව්වොත් මගේ සර්විස් එක අවුරුදු 19ක් වෙනවා ශ්‍රී ලංකාවේ නර්ස් කෙනෙක් විදිහට වගේම සිස්ටර් කෙනෙක් හොස්පිටල් ඉන්චාර්ජ් විදිහට මම වැඩ කරලා තියෙනවා. ඇත්තටම මම හිතුවේ ඕස්ට්‍රේලියා කියන්නේ එක සිහිනයක් විතරයි කියලා. නමුත් ඇත්තට මේක හැබෑ කරගන්න පුළුවන් වුණේ AusAsia එක හරහා. ඉතින් දෙසැම්බර් ඉන්ටේක් එකට මම ආවා. එතකොට එද්දී මෙහිදී ඇකොමඩේෂන් ඇතුළු ඒ අවශ්‍ය පහසුකම් ඔක්කොම AusAsia එකේ මිස්ටර් තේජාන් ලෑස්ති කරලා තිබ්බා. ඊට පස්සේ IHM එකට ආපුවම ඇත්තට මේක මේ ගොඩක් ස්ටුඩන්ට්ලාට හරිම ගොඩක් උදව් කරනවා. ඒකම අපිට නුපුරුදු රටකට ආපුවම අපිට ගොඩක් ප්‍රශ්න තියෙනවා දන්නේ. හැම දෙයකටම අපිට උදව් කරා. ඒ වගේම හොඳ එන්වයරන්මන්ට් එකක් ඉගෙන ගන්න අයට මම හිතනවා ඇත්තටම මම නොහිතපු විදිහට මගේ සීනියක් හැබෑ කරගන්න මට උදව් වුණා. ඒ වගේම ඔව් ඇත්තටම කිව්වොත් දැන් ඔයා ඇද්දිත් ඇහුවොත් මේක ඇත්තටම පුළුවන්ද කියලා. ඔව් පුළුවන්ද කියලා. මොකද ගොඩක් අවාට කියන එක බෑ කියලා. මේක ඔයාගේ ටිකත් එක්ක මේ ලෙවල් එක ඔයාට ඇත්තටම මේ තරම් අමාරු කෙනා අපි ඒක හැබෑ කළාට බෑ. ඇත්තටම කරලා දුන්නා. ඒතරම් මගේ ඒජ් එක අවුරුදු 42ක් දැන්. එතකොට 42කදී ඔස්ට්‍රේලියන් වීසා එකක් ඇත්තටම ග්‍රාන්ට් වෙනවා කියන්නේ ලොකු දෙයක්. මම හිතන්නේ ගොඩක් අය හුවා ඇත්ත මේ කොහොමද කරගත්තේ කියලා. ඇත්තටම සතුටුයි. ඒ වගේම දැන් ඉදිරියේ තියෙන වැඩවලට ඔයගලන්ට කතා කරපු ගමන් හැම වෙලේම ටක්කාලා ඒ අවශ්‍ය උදව් අපිට කරනවා. කන්ටැක්ට් කරගන්නත් ලේසියි. මේ අපිට ෆ්‍රී ඉන්ටෙලෙක්ස් ක්ලාසස් තියෙනවා. ඒකට IHM OSCE ට්‍රේනින් එක තියෙනවා. ඒ දෙක කරගෙන ඉක්මනටම ඕස්ට්‍රේලියාවේ රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක් වෙන එක තමයි මගේ බලාපොරොත්තුව. ඒක තමයි රොඩ්ක අපිත් බලාපොරොත්තු. ඒකයි දැන් මාස්ටර් එකත් එක්කම මේ ඉන්ටෙලෙක්ස් OSCE රෙජිස්ට්‍රේෂන් එකට අවශ්‍ය එක්සෑම් ප්‍රෙපරේෂන් ඒකට ඉන්ක්ලූඩ් කරලා නොමිලේම ලබා දෙනවා. ඉතින් අපිත් බලාපොරොත්තු වෙනවා ඔයාට ඕස්ට්‍රේලියාවේ රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක් යන තැනට එනකම්ම ඔයාට ඒ සේවාව ලබා දීලා ඔය ඉස්සරහට යන්න. ඉතින් thank you so much. Thank you. මම නිරූපචාරිකලක ලංකාවේ අවුරුදු 7ක් එක්ස්පීරියන්ස් රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක්. ඒ කාලය ඇතුළත මට ඕස්ට්‍රේලියාවට එන්න ලොකු ඩ්‍රීම් එකක් තිබ්බා. මට විතරක් නෙවෙයි මගේ හස්බන්ඩ්ටත්. ඉතින් ඒ ඩ්‍රීම් එක සක්සස් කරගන්න මට උදව් වුණේ AusAsia ආයතනය. ඇත්තටම මුළු ප්‍රොසෙස් එකටම මම හිතන්නේ මාස 4ක් 5ක් වගේ කාලයක් තමයි ගියේ. IHM ආයතනයේ මාස්ටර් ඔෆ් නර්සිං වලට මම සෙප්තැම්බර් ඉන්ටේක් එකට ආවා. දැන් අපි සෙකන්ඩ් සෙමෙස්ටර් එකේ ස්ටඩීස් කරනවා. IHM ආයතනය ගැන කියනවා නම් ඇත්තටම අපිට ඉගෙන ගන්න ගොඩක් හොඳ සපෝට් එකක් දෙනවා. මොකද ඇත්තටම අපි මේ වෙලාවේ අපේ ක්වොලිෆිකේෂන් දෙකක් එකවරම ඉස්සරහට යනවා. අපි මාස්ටර් එක කම්ප්ලීට් කරන අතරතුර අපේ රෙජිස්ට්‍රේෂන් එකට ඕන ඉන්ටෙලෙක්ස් OSCE ප්‍රෝග්‍රෑම් එකත් නොමිලේම IHM ආයතනයෙන් ලබා දෙනවා. ඇත්තටම මම මෙහිට ආවෙත් ගැන ගොඩක් සතුටු වෙනවා. ඒ වගේම ඕස්ට්‍රේලියාවේ රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක් වෙන්න තමයි මගේ බලාපොරොත්තුව තියෙන්නේ. ඔයතොට දැව ලංකාවේ රෙජිස්ටර්ඩ් කොලිෆයිඩ් නර්ස් කෙනෙක්. එතොට මොකක්ද මේ IHM වගේ ආයතනකින් තව ඉගෙන ගන්න තියෙන්නේ?
IHM ආයතනයෙන් අපිට ඇත්තටම කියනවා නම් අපේ රටේ මෙහි තියෙන වෙනසක් කිව්වොත් මේ වගේ ඩෙවලොප් කන්ට්‍රි එකකට ටෙක්නොලොජි එක වෙනස් අපේ රටට වඩා අපිට ඒ ගැන අත්දැකීම් අඩුයි. ඉතින් IHM ආයතනය අපිට ඒක ලොකු ඉෂුව එකක් වෙන්නේ නැතුව අපේ ටෙක්නොලොජි එකට හුරු වෙන්න අපිට ගොඩක් සපෝට් එකක් දෙනවා. එතකොට මේ ඔස්ට්‍රේලියා ආයතනත් එක්ක සම්බන්ධ වුණාට පස්සේ කොච්චර කාලයක් ගියද ඔයාලට ඔස්ට්‍රේලියාවට එන්න? පරිම මාස 5ක් විතර ගියේ. මම ප්‍රොසෙස් එක පටන් ගත්තේ අප්‍රේල් අග. ඊට පස්සේ අපිට ඕන හැම ඩොකියුමන්ටේෂන් එකකටම මිස්ටර් රෝෂන්, මිස්ටර් තේජාන් සහ ලංකාවේ අනිත් ස්ටාෆ් එක අපිට ගොඩක් උදව් කරා. ඉතින් ඒක ගොඩක් හසු වුණා. මාස 5ක් ඇතුළත මම ඔස්ට්‍රේලියාවට ආවා. කිසිම කරදරයක් නැතුව. ඒ කියන්නේ මං හිතන්නේ අපි එක දවසක්වත් අපිට ඔෆිස් එකට යන්න ඕනේ නැහැ. හැමදේම අපිට ඔන්ලයින් සබ්මිට් කරන්න ලොකු අවස්ථාවක් ලබා දුන්නා. වත් එක තව කවුද ඇවිල්ලා ඉන්නේ? මම නම් තනියම ආවේ. මොකද මගේ බබාලා දෙන්න ටිකක් ලොකුයි. ඒගොල්ලෝ ඉස්කෝලේ යනවා. මේ වෙලාවේ මගේ බබාලා දෙන්නයි හස්බන්ඩ්යි මේ ළඟදී ඔස්ට්‍රේලියාවට එනවා. එතකොට මගේ බබාලා දෙන්න ලොකු බබා සෙකන්ඩරි ස්කූල් ඇත්තටම ඒගොල්ලන්ට ස්කූල් ඔෆර්ස් හොයාගන්නත් ඔස්ට්‍රේලියා ආයතනය තමයි උදව් කළේ. මගේ නම දිලංකා. මම අවුරුදු 9ක් ලංකාවේ රෙජිස්ටර්ඩ් නර්ස් කෙනෙක් විදිහට වැඩ කරා. ඒ වැඩ කරන අතරතුර තමයි මට ඔස්ට්‍රේලියාවට එන්න බලාපොරොත්තුවක් සිහිනයක් තිබුණේ. ඒ සිහිනේ තියෙන අතරේ අපේ ලංකාවේ මිස්ටර් නිරෝෂන්ලාගේ රෝඩ් ෂෝ එකක් තිබුණා මාර්තු වල. ඒකට මම සම්බන්ධ වුණා. ඒ සම්බන්ධ වුණාට පස්සේ තමයි එයාලත් එක්ක මේ ප්‍රොසෙස් එකට මම ජොයින් වුණේ. මිස්ටර් තේජාන්, මිස්ටර් නිරෝෂන් අපිට ගොඩක් උදව් කරා මේ ප්‍රොසෙස් එකේදී. වීසා එක ඇප්ලයි කරලා වීසා ග්‍රාන්ට් වෙනකම් ඊට පස්සෙත් ඒගොල්ලෝ අපිට ගොඩක් උදව් වුණා. මම ඔස්ට්‍රේලියාවට ආවේ 2024 සැප්තැම්බර් මාසේ. හස්බන්ඩ්යි බබයි අපි තුන්දෙනාම ආවා. ඒ ආවට පස්සේ ඒගොල්ලෝ අපිට ඇකොමඩේෂන්ස් වලට එයාපෝට් පිකප් ඒ හැම දෙයකටම උදව් කරනවා. තාවටත් අදිසියක් අවස්ථාවකට කතා කරාම ඒගොල්ලෝ කතා බහ කරලා උදව් කරනවා. ඒ වගේම මේ IHM ආයතනය ගැන කිව්වොත් ඒක ඇත්තටම ඉතා ගොඩක් හොඳ සහ වටිනාකමක් තියෙන ආයතනයක් නර්සස්ලා විදියට. ඒකෙන් අපව අර කලින් මගේ යාළුවෙකු වගේ අපව නර්සින් රෙජිස්ට්‍රේෂන් එක දක්වාම අරන් ගිහිල්ලා අපිට මේ රටේ PR එක ලබා ගැනීමට ඒගොල්ලෝ ගොඩක් උදව් කරනවා. ඒ වගේම තමයි මට කියන්න තියෙන දැන් ඉස්සරහට එන්න බලාපොරොත්තුවක් සීනියක් තියෙන අයට මේ ඔස්ට්‍රේලියා ටීම් එකත් එක්ක සම්බන්ධ වෙලා ඒගොල්ලන්ගේ සීනිය සැබෑ කරගන්න කියන තමයි මට කියන්න තියෙන්නේ. ඒතර මේකේ වැය කරන්න වෙන මුදල ගැන හිතනොත් දැන් ඔයා කලින් මේ ආයතන ගැන හොයලා බලන්න නැතිනවද මොකද හිතන්නේ? ඇත්තටම අර ෆැමිලි එකක් විදියට අපේ නිසා ටිකක් ලොකු ගාණක් වියදම් කරන්න වුණා. ඒ වුණාට අනිත් ඒවට සාපේක්ෂව ඒකෙති සාධාරණයි. ඒ හින්දා ඉතින් ඒක මම හිතන්නේ ඒක මට ලොකු පාඩුවක් නා එහෙම කියලා මම හිතන්නේ නැහැ. ඒක ඉතින් සාධාරණ ගාණක් ෆැමිලි එකක්ම ආව නිසා. ඒතර ඔයාගේ හස්බන්ඩ්ට දැන් වර්කින් රයිට්ස් තියෙනවද? හස්බන්ඩ් ෆුල් වර්ක් රයිට්ස් තියෙනවා. අපි ආපු වීසාවකින් ඒ නිසා එයා දැනට ෆුල් ටයිම් වර්ක් කරනවා. බබාට දැන් අවුරුදු 3යි. එයා මේ දැන් කින්ඩර්ගාටන් දාලා තියෙන්නේ. කින්ඩර්ගාටන් යනවා එයා මේ දවස්වල. මේ ගත තීරණය ගැන මොකද හිතෙන්නේ? ඇත්තටම මේ ගත තීරණය ගැන මම ගොඩක් සතුටු වෙනවා. මගේ නම සඳරීනෝ. මම ආවේ පොළොන්නරුවේ ඉඳලා. මම අවුරුදු 6ක් හෙදියක් වශයෙන් ශ්‍රී ලංකාවේ වැඩ කරා. ඉතින් මට අවුරුදු ගානක ඉඳලා ඔස්ට්‍රේලියාවට එන්න ඇත්තටම ලොකු සිහිනයක් තිබ්බා. ඉතින් ඔය ගැන මේ ඔස්ට්‍රේලියාවේ හෙදකම ගැන හොයනකොට මට ඉතින් ඔස්ට්‍රේලියා ගැන අහන්න ලැබුණා. ඊට පස්සේ ඔස්ට්‍රේලියා එකේ ඉස්සරහම මිස් තේජාන්ට කතා කරලා විස්තර අහලා බලලා මම මේ ප්‍රොසෙස් එකට එන්ටර් වුණා 2024 අප්‍රේල් මාසේ. ඉතින් මට අප්‍රේල් මාසේ එන්ටර් වෙලා මට වීසා එක ආවා අගෝස්තු මුල් සතියේ මට මගේ වීසා එක ආවා. ඉතින් ඒ වීසා එක සක්සස් කරගන්න මිස් නිරෝෂන්, මිස් තේජාන් ඇතුළු ඔස්ට්‍රේලියා ටීම් එකම ඇත්තම ගොඩක්ම උදව් කරා. මුලින් ඉඳන් ඇත්තම වීසා එක සක්සස් වෙනකම් හැමදේම හොයලා බලලා කරලා දුන්නා. ඉතින් ඊට පස්සේ ඕස්ට්‍රේලියාවට ආවට පස්සේ accommodation ඒ වගේම airport pickup ඒ දේවල් වලටත් ගොඩක් උදව් කරා. ඉතින් අද මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා ඉන්නේ. ඉතින් ගොඩක් කැපීම් කරලා ඉතින් ගොඩක් සතුටුයි. සාමාන්‍යයෙන් ලොකු මුදලක් වියදම් කරන්න උනාද වගේ මේ සීනිය සබෑ කරගන්න? ඇත්තටම ඔව්. මොකද මගේ පවුලම මගේ හස්බන්ඩ් මගේ බබයි තමයි අපි තුන්දෙනාම ආවේ. ඉතින් මුදලක් වැය වුණා එන්න මට. හොඳයි මුදලකම් හිතද්දී දැන් දන්න අනිත් ආයතනයි මේ ආයතනය බලනකොට කොහොමද ඒ ගැන මොකද හිතෙන්නේ? ඇත්තටම ඉතින් ඒ මුදල වැය කළා මෙතෙන්ට ආවෙක මම මේ කොහෙලේකවත් හිතන්නේ නැහැ ඒක පාඩුවක් කියලා. ඉතින් මගේ අනාගතය ගැන හිතලා මම ගත්ත හොඳම තීරණය තමයි මේක.
උදේට වාට වෙන මේ ට්‍රේනින් පීරියඩ් එකේදී මුදලක් උපයන්න අවස්ථාවක් තියෙනවද නැත්නම් ඔයා තාම පුහුණු වෙනවා විතරද? ඇත්තටම මම තාම පුහුණු වෙනවා විතරයි. තාම රැකියාවක් කරන්න මගේ බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ තාම. ඔයතොට වගේ හස්බන්ඩ්? ඇත්තටම මගේ හස්බන්ඩ් එයාට ෆුල් ටයිම් රයිට්ස් වර්කින් රයිට්ස් තියෙනවා. ඉතින් එයා ෆුල් ටයිම් වර්ක් කරනවා. ඒ නිසා මට දැනට වර්ක් කරන්න අවශ්‍යතාවයක් නැහැ. My name's Simon Schweigert and I'm Chief Operations Officer for the Institute of Health and Management, also known as IHM. We're based in Melbourne, Australia, and we have campuses in Melbourne, Sydney, Perth, and a new campus in Brisbane. Over the past 18 months, we've also spent and really got to understand the nursing profession in Sri Lanka and the opportunities for nurses from Sri Lanka to be able to then come and pursue education and work opportunities in Australia once they complete their education. I've had the pleasure of doing 2 roadshows in Sri Lanka in 2024, and I'm pleased to say that on our campus today we have well over 12 to 15 Sri Lankan nurses who are studying our Master of Nursing program as they progress towards their postgraduate qualification, as well as they're completing their registration training, their NCLEX and OSCE training as well. The quality and the standard of Sri Lankan nurses has been absolutely fantastic, and the feedback that I receive from our lecturers and our trainers and teachers has been nothing but complimentary as well, of the technical skills, the nursing skills, but also the caring attitude that Sri Lankan nurses bring to the nursing profession as well. Later this year, we will be conducting in June, we'll be back in Sri Lanka on another roadshow between the 15th and the 30th of June. And we'll be visiting a number of locations in Sri Lanka. We do these roadshows because we feel as a college at IHM it's very, very important that we're able to talk to nurses directly and we're able to explain the programs and for them to understand us and for us to get to understand and know them. So when they arrive on campus, they're becoming part of the IHM family rather than just simply a student number that nobody really knows as well. We work very closely with all of our students through all of the trials and all of the challenges they may face when they're coming to a new country, they're looking for part-time work, they're adjusting to a new education system, and also learning a new nursing and healthcare system as well. And from that, we know that there are fantastic, highly trained, really caring nurses going into the workforce and caring for Australians all over the country as well. So we look forward to seeing many nurses in June as we visit 4 or 5 cities around Sri Lanka, and to being able to offer more nurses the opportunity to be able to learn and then pursue a nursing career in Australia. IHM is one of the most awarded independent or private nursing colleges in Australia. Each year the Australian government conducts a survey of all of our students and students from around the country and asks them to rank their institution and how they learn, what they're learning, how they're learning it, and how practical that is for them to then be able to secure employment. In the last survey results, which were released earlier this year, IHM has been ranked as the #1 independent or private nursing college in Australia, and we're absolutely very, very proud to be able to say that. We were also ranked as the #1 college of all universities and private colleges for student experience. And student experience means the teaching environment, the campus environment, the experience that students have whilst they spend between 2 and 4 years learning with us. So we're very proud of that. And at IHM, we will continue to strive to remain the #1 independent nursing college and over the coming years to become the #1 nursing college in Australia. At IHM, we're really very pleased to be able to tell you or to announce that we're in final discussions with the University of Colombo to be able to then look at providing or delivering the beginnings of Australian qualifications in Sri Lanka. I'm very pleased to be able to tell you today that the Institute of Health and Management, or IHM, is in the final stages of discussions with the University of Colombo so that we're able to then begin offering pathway programs for students from Sri Lanka to be able to begin their studies in Sri Lanka and complete their qualifications in Australia. This is a really important initiative for IHM because one of our core mission statements is that we wish to provide access for as many students as possible. And by studying in Sri Lanka,
the same program as you would in Australia, but beginning in Sri Lanka. We believe that will be more economical and hopefully provide a greater opportunity for more students from Sri Lanka to begin their education in Sri Lanka and to then come and finish their qualifications in Australia. Initially, we're looking at programs that we're looking at courses in the community services and social work area that students will then be able to start 1 or 2 years in Sri Lanka and then complete their qualification in Melbourne at our Melbourne campus in North Melbourne. So this is a very, very exciting initiative. We're in the final stages of organising the collaboration with the University of Colombo, and we're really pleased to be working with the, such a premium and prestige university as the University of Colombo. The nursing profession in Australia, as probably many of you have read over the past couple of years, is very, very short of registered and qualified nurses. Unfortunately, as the Australian population ages, the demand for healthcare workers is continuing to increase as well. So nurses who are coming to Australia, joining our Master of Nursing program, going on to finalise their nursing registration, can look forward to a number of opportunities in the healthcare profession, whether that be in metropolitan hospitals, or you should also be considering working as a nurse in regional centres as well. As you know, Australia is a very large continent, and most of our population lives in the major cities around the coastline. However, there are a large number of people, which is growing, who also live in regional and rural areas. All of those are serviced by fantastic hospitals. All of those hospitals also need many, many staff as well. So I would encourage you, when you are thinking about employment opportunities, number one, think about IHM, because part of our commitment of education for employment is that as you study, we are also preparing you to go into employment and to pursue a nursing career in Australia. The second thing that I would like to mention to you, though, is that we are very active in providing our nursing students with placement assistance as much as we possibly can to help you then progress from your education into employment. Remember those words, education for employment. It's our mission, and it's part of the goal that we aim to be able to provide those employment pathways for our nursing students. One of the programs that we offer for our nursing students is called the Graduate Certificate in Advanced Nursing. Now, this is a 6-month graduate certificate. It's the first stage of your step of master's program, but more importantly, it's an ideal program for diploma qualified nurses to begin their journey towards nursing registration in Australia. As many of you possibly know, the Australian Nursing Board requires a bachelor level qualification for nurses to be eligible to apply for registration. As a 3-year diploma holder, unfortunately you're not yet eligible for registration, but by completing a graduate certificate in advanced nursing, which you can do online in Sri Lanka, you then meet the eligibility requirements of the Nursing Registration Board to begin your registration journey to Australia. Graduate Certificate in Advanced Nursing is, as I said, an online program over 6 months. So you're studying online with students from around the world. Our students are everywhere from Ireland to New Zealand and all places in between. So you'll be joining an international nursing community as you study the 6-month program. Once you graduate, you're then eligible to then start your registration journey to Australia, and the next steps will then be completing your NCLEX test online and then coming to Australia to do your OSCE exam, which you complete obviously in Australia, in Melbourne or in Adelaide. So Graduate Certificate in Advanced Nursing, if you are a diploma qualified nurse, it is the ideal program to be able to prepare yourself to be eligible for registration. If you're a registered nurse you might have been working for 3 or 4 years and thinking you would like to advance your career, this is the first stage towards becoming a specialist qualified nurse in Australia or in other countries around the world.